Samoa e mapumai e whiau malawa singa o le ni yaso. O maia se o tātou Tapuaiga i le atua. O maia ia tātou wifo mai ia tātou punono. Ia tātou tō tuli lumo le ali o le na whaia i tātou. O waolo tātou atua lava ia. O i tātou foi o le nuu wa whangaina ia. Ma le lafu mā moe o ilona au. Se o tātou te talo mo le nganga pa ia. Mapu mailo wa tunu i whaiva o le ne yaso. Ua mātou wafe atu i le Tapuaiga ua whaia e sula lau whamaun. Pangalea e anga sala le fonga Samoa i o luma. O wao i mātou lava o tangata e whātau waa i luma o luma manu. Le ala leo lo mātou mua i wala au mā nava maia. Se i mā nava maia i lava le mana o lo wanganga. E otu pūpū i lo mātou mativa ma le ngau ngau i. Ina iau mātou whaia le Tapuaiga ua whaia nei. I le nganga ma le whamaoni ma ia iu i le wha sili sili ina o lovi inga. Nei e o i le whavavang. Mātou wala au e ala i a keriso Jesu lo mātou alii ma lo mātou whaola. Ameni. O le whaitawina o le tuspaia. Tusi whirwhilia o le nei aso e tusa o le whasinonga le tusi whaitawaso. Ma o maile le whengainga fau. Tusi la apostolo Paulo le kalesia e kolose i lona matau pue wha. Au lona whai pue fitu e whangate le sifuluwalu e tusa o le whaitaunga o le nei aso. Wha fonga o te whaitawina na o ni nai whai upu. Wha fonga maia o awhionga pa ia lo tātou atua. O lo whātu ia te o tau e pāwhara, o lo o tau lava o ia. O le au auna ke riso Jesu, o lo fina finau e le au noa i te talo mo o tau ina ia o tau tu mau. Ua tangata matua ma ua mauti noa le fina ngalo ma lava o le atua. Wa o lau mau ia te ia. Ua tele lava alona mai le ngā mo o tau. A toa mai la tau o i lau tikaia. Mai la tau o Yara Poli. O lo fatu ia te o tau o luka le fō mai pele. A toa matema. O lo fatu i la uso i la o tikaia. O nu mefa foi. A toa ma le kale sia o i lona fale. Pea umona fai tau e o tau o le nei tusi. Ia fai tau ina foi e le kale sia i la o tikaia. Ia o tau fai tau foi le tusi mai la o tikaia. Fai atu foi ia arekipa. Ia oi le faiva na tu ina atu ia te oi ileni. Ina ia e whātau nuina. O le alofa atu le nei o au o Paulo i lo ulava lima. Ia o tau mana tua mai o unoanoanga. Ia te o tau le alofa tu noa. Whamanuia le atua. E ala ilo tātou whaitau ma whalongolongo ia na whiongo pai. Ia tu mau ia te ia lo na lava vi inga. Nei masi o i le whavavau lama. Ameni. O le launga le soafa mamanu o le atua le tamaa le alo ma le nganga sa. Ameni. Ma ole matua o le launga ma le tusi sa whaitawina. So le apostolo Paulo le kalesia e kolose i lon matau pe wha. Te fia wha mamafa upolo le whau pe sifulu lima ma le sifulu ma le ono e whai mamatua. Wha fonga o te toi whaitawina. O alo fatu i la uso i la tukaia o nu mefa foi. A toa ma le kalesia o i lona fali. Pea umona whaitau e o tau o le nei tusi. Ia whaitawina foi e le kalesia i la tukaia. Ia o tau whaitau foi le tusi mai la tukaia. O le manato au tua le nei aso e tusa o le whasinonga le tusi whaitau aso e whapea. O se whaampoto potonga fau, ua fusia whaatasi le whatua tua ma le alofa. A new community of shared faith and love. O se whaampoto potonga fau, ua fusia whaatasi le whatua tua ma le alofa. E se whaupunga se tasi o taitai e whapea holiness
doesn't mean doing extraordinary things, but doing ordinary things with love and faith. E leo le whaia o ni mea o fofongia e matua te tele e iloa ai se ola whapa ia ina. Ai iloa ina ua e whaia mea e whatau waa i le alofa ma le whatua tua. Ta oto i le ano liu o le whaupunga lea. Le tā ua o le mausa lio me whaia i le loto wa osa le alofa ma le whatua tua. E ui ai na whatau waa me whaia. Ai matango fie i le loto ma le nganga na whaama i te ai. Le ala le nao le ngalo ia Paulo. O e na o lato militino, o e na fesoa soani, o e na anga le lei e taupa palu le kale sia i kolose. Ma tau ave le tala le lei. Tari tonungo le apostolo. O nai kerisiano ia. O se whaapoto potonga fou, o tangata na o lato uofo le ola mo le tala le lei, i le whaatua tua ma le lofa na whaama ite le nganga o le tua. E lei o mai ni vainga tangata. E lei o mai ni tā inga. Ao tangata fou o mai le whaapoto potonga fou, o e ua whaatua tua ma lo lofa whaama ite le tua mumusu o le nganga. Nea lai le mawhai e o na ngalo le apostolo e peo na iei le lisi te leo ingoa. Le ngata o e na ave le whiau, o e o lo whaua wina le whiau, o e o lo o mai o lato o lo whaanga, o no le mana tua e le apostolo i a lato ngā luenga na whaia i le alofa, ma le whātua tua. Le alai a mata mai atu iko, le e whaalupe e Paulo o le uso pele, o le au auna whamaoni. Lava whaalupenga i o tu iko e tau mai ai. O le tangata ua osa i le alofa ma le whaatua tua i le loto, e a fuai ona le fefe momoli le tala e le lei. A o tu iko fo i lea sa whai ma fesoa soani a Paulo i lana malanga, mai Maketonia i Jerusalema o lava le temi wanga i Roma. Tu iko fo ina fesoa soani tele momoli tusi a Paulo i le ngata i Efeso o Kolose ma tusi i a Tito. Ngā luenga na whaama ite i le whātua tua ma le alofa na pusia i le loto le au auna. Nā fuai ona le mawhai ona alu ese ma le whaapoto putonga o e ua tali tonu i le tua. E ui ao le vai tau o le mai ao sauanga. Ne mawhai ai ona solo muri le whātua tua. Lua, o le tamo o ni semo. Le au auna na sola ese mai a Filemoni lo na matai, sola i Roma e maua ina e Paulo. Le a fuai ona supi le loto, ma futa ma Paulo, ma fuai ona tupua i le loto le alofa. Whātua tua e talia le tala lelei. E le ngata ile. Ai o ai tangata leo e ma Paulo le whale pui pui. O e umwhai ona talia le tala le keriso to e tū ma le tala lelei. O e ua iai le whaapoto potonga lau kerisiano. E leo ngalo le apostol. Wha solo mai ei lama. O mai le kalesia i lau tikaia. Ai maiso le fino nu mefa. Le na whailo na whale le kalesia i lau tikaia. E le ma whaio na ngalo le apostolo. Aisea, le anga o tangata na whaama ite le alofa. Ma le whaatua tua le talia ina o le tala le lei. E le o mai. Whaatanga o mai. E le italia foi i se vaainga o mata. A o tangata wali liua tolo la to wola, ma ofo i ne atua o tangata fou, lea wa fusio se whaapoto putonga fou. Ono le alofa ma ne whaatua tua. Lea lai le mawhaio na ngalo i le apostolo. E a fua iona i a tau pea, ona alofa anga, e maiso i lato o whaua wina le whiau ma le tala le lei, e o lava i tangata o lo ono sai, e o lava i le telo o sauanga. E maiso le tau mawhai atu o le fili mana. Wao le kale sia i Kolosi. E tasi a lea o tu sili na fua i le tu sia pau. Ina i e tau tau fiofi le kale sia, mai le toe foi i tua.
Toi li liu ya la tu manga fa pau. Ai meso le ese mai le tala le lei. Pe se I wa toi fo e fai ma tangata tuai. Le ala ya fuai on tau fiofi le apostol. A fai fo la wa mana tua e Paulo nei tangata. Mala lato au nang. Sala ina mana tua. Le anga o tangata uofu a toa le ola I le lofa ma le fatu tua e tutua I pēa mo li mau le tala le lei e oi ai le whelua e ina I le tele o whao so songa. Ne ai tu mau le tala le keriso toi tu. Te masalo ana o tātou. Wa lewa ona le toi tari tonu nisi ini tusi au mai. Masalo foi ana o tātou na ona whaalongo u whale pui Paulo toi fo I ai le mea tuai. Pe tai wale whaapea tangata wa vea ma tangata o le whaapotopotonga fou. O e ua tu mau le whatua tua. Ti ngā ona whelua ina le fili. Le ma whai ona o ese. Ne anga ua fusia o lato loto. I le lofa ma le whatua tua I le tua. Samoa o le whiau lea le tala le lei. Molo taso I fua whale nganga. E le tā ua I le atua, se mawa e o ni mea ta te whaia mo le tala le lei. E le tā ua I le atua, le taunga tā o ni mea ta te whaia mo le tala le lei. Tā ua I le atua maamana ia e lo nā lofa. Lo tā tauti ngā, ina ua whai ma le loto malie, whai ma le loto ua whatua tua ma lofa. Nā le winga o leta. Ua tātou te whaia matalia le tala le leini wa ainga o mata. Pe tātou te o I tā inga. Ai ia sofi le loto e li liu e whai matangata pou e ta lia e le tala le lei le lofa. Ma le whātua tua. A tono e mwhai ono whape atu o Samoa. O le whaapoto po tonga o tangata Christian Aisia. A le leo mutia le ala o le tala le lei o tā lau whanua. Ai talo fai. E le ma fai ai o na sui loto e vea ma whaapoto putonga fou. Ia whaapoto putonga fou o whi ai nai ma whemisa. A whaapoto putonga fou. Le ma fai le tangata ma uoloa. O na lofa le tangata ma tiba. A mana ia le tangata le tangata tau uoloa. Le tau uoloa le society. Ape feo na vea ma whaapoto putonga fou. Lale tumu sai le to manga I whanau o sawain. E ale ano noa I o lau sori tu la. Fono a fua I se ane I whainga. Ua noa ma se lofa ma se whaatua tua moni mai le tua. E fusia I le ola. Ina ia vea Samoa ma whaapoto putonga fou. O nisi foi o teng. Ua nao na whaise I whaamaria le wa ainga o mata. Ai o le loto e whaia. Le ai se aunga. A tonu wa o mai le soifuanga o niso Christiano na tau fusao I le ngā luenga le apostolo a mesa o le tau papaluino o le tala le lei e mai e sofia I o tātou loto. A whai o mutia le tala le lei. Wa ta tau o na nofo tupu I o tātou loto. Wa ta tau o na lofa le isi usa Christiano I le isi usa Christiano. Wa ta tau le tangata mauolo na lofa tangata matiba. Ta tau na leto ye se pe tanga I ma se misai. Ai wana nofo fe alofani o se fa poto putonga fou. Pe tai Samoa. E le ma fai o na tupu le whainga. E a fai o ta ai fa fala. Ma fili fuea e le whainga le ti a polo o tātou loto. Whainga tai o na tatala atu. O tapuni maua le ti a polo ina ia le mawhaia le atua o na opi iai. E ala I le alofa ma le whātua tu. E ala le nao le fio mai o Keriso. Ina ua alofa mai le atua I le tangata ua noa ma se alofa. Noa ma se whātua tua. Na fua ai o na pau le to feo le angasala. Ina ua ngalo le atua. Ta iolo no maliuma lona toe tu ma manu. O le taia o fou mo oe ma. Tangata fou o oe ma. Se wha poto potonga fou o tato uma.
O e walo lofa mafatu tua ile tua ile loto male anganga male famaun. Amen. La tato vi ile tua ile vi inga lua se lau lua sefu. Lua se lau lua sefu lul pese tato te pese ai. Ia tātou te talo. Mātou vivile li ie ma le loto whawhitai le mautinoa. Le sili sili esa o ngā ruenga mamana ma vāwenga e whaia e lo walofa. Mwa fuai o nā e manu whaiva o le ne yasu. Mwa e le na le tai waifo le na le vau. Ma puane lau atunu mai le tele o whiau ma lama singa. Mali e pule whawhitai lo walofa ma lau tausinga. O iai le tele o lui tau ma whawhita auli. Sa le iau no foi ma le fili ma ana whainga e le peti lo mātou wola. E taile atua sa atu pou lo walofa. Na e tapu au ina ai le soifua ma le ololo watunu. Wa fua yona le ai se peau e langa. Mātou folau i le manuia. Ma le file mu o lau fio manuia le nei atunu. Mai lava yona taitai o yona tangata anu. Manuia le tapu ingane o mātou matua tausi. Manuia lo mātou atunu o antoa. O lava i tama whanau a Samoa ta ape i tafa e fia. O le kelope. Vi ia lo walofa. Vi ia lo whamaoni le atua. E le ngata i le ola o le malosi. O le tele o lau whaasoa ma lau tamau a inga e le mawai. E te alofa i pea mo i mātou. E ui ai o mātou winganga sala le atua wa e le taui. E wa e alofa whapale pale. Whaftai au o fiongo pa ia. Pe foi ona whaamanatu mai mo i mātou. Lo mātou wala wina o kerisiano. Pe tai o whaingatau na te tala o mātou loto ina ua fili. E le fili maana whainga. Whaingata ai ona te tala atu i laufi. Whaftai le musumusunga alo wanganga. E whaamalosi i mātou. Pe ao ina noa ma se alofa ma se whaatua tua. E whaia ia mātou whaiunga ina ia tāwhatasi ma lo finangana. Si le whaafitai le tongi ola na saunia ke riso mo i mātou o tangata ngasala. Ina te toia vatu i mātou le maafitanga malawa fio se whaapoto potonga. Whaafo wina i loa lofa tūnoa. Whaamangalo i mātou le alie. A wao i mātou lava o tangata ngasala. A wao i mātou foi o tangata o se seo malawa fio se whaamalia o mātou mana. Le ala leo lo mātou tau tino le atua wanga sala lava i mātou. Se i whapare pare mai lo walofa. Ma whama ngalo i mātou. O mātou te talo. Se ie whamanuia i a Samoa. Whamanuia i o na tai tai.
Whamanuia i ona tangata anu. Whamanuia i lona ngata i whale ma le vau. Whamanuia i ona ati nai. Whamanuia i e maota ngase o le mapu i whangalele. O e o whata o tolia i maota malawa. E o lava i nei o mātou matua tausi. Mātou manatua whatasi mai o mo o mia lau whisoa soani. Ina ia pa ia tu iai le maa whana o a o lofa. Mātou te talo i te whamanuia i tama whanau o Samoa. O ta ape matala whaauto i tafa e fia o le lalolangi. Mātou manatua ina ia tausia whatasi i mātou. I lo lava a lofa tūnoa. I o mātou te talo Lealiifano. Tausia i mātou i la mātou wholaunga. Ai maiso le whai unga o whiau o le neiva yaso. Sireo na e tāpena whale anganga i mātou mo lo tāpo inga maiso lo waspa i atai au. Ina i o mātou uru whale ma le mauti noa. Mātou vivi ma le loto whawhetai. I le anganga wa iai le alofa ma le whātua tua i lawa fio. Mana tua nisio atunu. E o mawhatia ma mo mia lau fiso soani. Pa i atu lo alofa ma vatu lo file mu. Mātou manatua e o wālo lofa mai Lealiifano mo i mātou i so seala. Iei au whamanuianga. O mātou te talo ia. Whātasi ma le tele o mana i o mātou loto i a whaialo fina ngana. Aua ono so mātou whātawa nau. Tu mau i lunga o Samoa uma. Maana tama whanau i tawha e fia ma le lalolangi atoa. No lava manuia ma lo file mu moni le atua le tama. Le alofa si le so ke riso le whaola. I le male maafutanga ma lo wanganga e tu mawai. Ni o le whavavau e whavavau lama. Amen.